laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Aray fi o laylatul qadr, Allah waɗi suratul special no jippina fi laylatul qadr ko hunde kadi tigi on. Jooɗiɗo kam no wawi ɗaɓɓutude, no wawi heɓude, nawnuɗo no wawi heɓude, wonɗo ka juulirde no wawi heɓude, mo ala ton no wawi heɓude. Allah no yaajini ino ko firti kon suratul qadr ko fi bawgal ma hoddirango Allahu subhanahu wa ta'ala. En andi enen ko taga kon fof ko enen ɓuri jogade duuɓi, ko enen ɓurata heɓude duuɓi hella ka dewal. Kono neɗɗo ko so wattani yilatu ka dewal alamo fotuɗen duuɓi mo mofte no laaɗuɗen foti duuɓi. Masalan joni no wodi e min woɓɓe heɓuɓe laylatul qadriji 10 ma 20 tawa gila duuɓi 20 no wadde laylatul qadr 10 sakkitoron fof. Joni sa calcule duuɓi 90 laabi 20 e ko fawi, andi hara o heɓi duuɓi wulure 500, duuɓi wulure 600 e ko fawi. Ɗum ɗo fopp no ñobba ka duuɓi makko ɗo. Mo hoori yono 9 araf 9 donkin mo mari duuɓi 2, no kadi duuɓi 20 andi a heɓi duuɓi 50. Ɗum ɗon fof ino sokki ka duuɓi ɗon. Ila mashallah enen no wodi ko hokkata en duuɓi ka bange dewal alamo fotuɗen duuɓi so on tigi tinnike e dewal. Ɓeya ɓawɗo wurunoɓe duuɓi guluje 2 guluji 3 duuɓol, ma jinnaru wuraydu duuɓi guluji 5, a taway an wurɗo ɗo duuɓi 50 ma 60 ma 70, a taway a ɓuri mo duuɓi si dewal ngal darama. Kadi si dewal ngal darama tawa a ɓuri mo duuɓi. Aye goɗɗo mo duuɓi 50 tawa ka Allah himo yaada fayde hella e duuɓi guluji 2 duuɓi guluji 3 duuɓi guluji 5 ka dewal. Duuɓi ko Allah okkimo. Haray noon qadir ko ɗum woni bawgal Allah, kanko waɗirta no faalira fof. Sa wi qadir hoddirango no wodi, kono ɗeɗo ɗiɗi hiɗe jillodiri ka Qur'an, hoddirango ngon e bawgal ngal. Sa wi fa zanna allan naqdira alayhi, ɗon ko firti o sikki men nangatamo, wona men hoddirta. Suratul qadri ko bawgal ko e mbawdi Allah. Fuɗino jalde nulaɗo an tigi on, andi ko nulaɗo landi an tigi on ɗawolde fi jihadi. Woɓɓe haɓino jihadi duuɓi 50 e ko fawi. Allah okki mo ngol suratuwol ɗo faamingol en. Ɗum ɗo na farilla e hoore goɗɗo ɗaɓɓugo laylatul qadr, ko sunna. Ɗum ɗo holli sunna, Allah no waɗa sunna, nulaɗo no waɗa sunna. Allah no waɗa farilla, nulaɗo no waɗa farilla. Makkiya bismillahir rahmanir rahim. Inna ko menen Allah anzalnahu tippinigol suratuwol fi laylatul qadr e jemma laylatul qadr. Ɗum koye suumaye Qur'ana on foppo o itta ka lawhil mahfuz wadda haka kammo aduna ɗo e jemma laylatul qadr. Non o jippori ɗo e nder duuɓi 23 seeɗa na ha leyga de nderi. Fama adraka ko on non andima e andinaka ma laylatul qadr ko woni laylatul qadr. Laylatul qadr goto khairun no ɓuri moƴƴude min alfi shahri, lebbi wulure rewaɗe Allah ɗi ala laylatul qadr. Moƴƴere nden fof ko ɗo woni. Ɓe wi dewe ɗen fof ko waɗɗa si a hawriti nden ñande ko sifa ɗum ɗo yoɓeteɗa, ko sifa ɗum ɗo woni ko yoɓeteɗa ko. Joni sa wi laylatul qadr khairu min alfi shahri, sa wi astaghfirullah goto nden ñande ko sifa ni yoɓerteɗa. Sa wi alhamdulillah, si a jangi Qur'an, si a juuli, foppu ko ni yoɓerteɗa nden ñande. Joni waɗen ɗum tun exemple ka mbuuɗi ndaren ko onno. Si Allah waɗi hara ko laylatul qadr ko hande,
a okkitiri 1 franc Guinée 1 franc ma sefa 1 franc on hande haray ko wawata yahude ko 30.000 ko guluji 30 kontore labe 30.000 en andi Allah non ko sappo yoɓirta ko sappo o yoɓirta joni hara 1 franc ma on ko Allah yoɓete ko 300.000 guluji 300 konti labe ko ɗum o yoɓete 1 franc goto en andi wona 1 franc Guinée ɗum nafata e fus hay 1 franc CFA nafata fus kono mo waɗi ɗum ɗo sadaka sa waɗi hayso ko 1000 franc hara 1 franc goto ya mari 300.000 parce que ko sappo yoɓirte version jigo no ari hay suuma yaray no ɓuri siko 10 franc waɗuɗa 10 franc ma on ko 300.000 jonno on 300.000 ɓay ko sappo yoɓirte hara ya mari 3 millions 10 franc waɗɗa si a waɗi 100 franc 100 franc ko 3 millions jonno ɓay ko sappo yoɓirte hara ya mari 30 millions 100 franc ma on sa waɗi 1000 franc 1000 franc goto hara ya mari 30 millions ɓay non ko laabi sappo yoɓirte hara ya mari 300 millions de franc Guinée ma franc CFA 1000 franc mo waɗɗa on ɗum ɗo ko calcul a ndaray ka laylatul qadri khairu min alfi shahrin jemma goto no ɓuri lebbi wulure lewru be ko balɗe jelu ko balɗe 30 sa waɗi 30 laabi wulure ɗum ko jelu jonnete joni ko Allah wi no ɓuri lebbi ɗin ko 29 kono ɓay Allah wi no ɓuri ko jettu tum balɗe 30 nyallal gotal a heɓi balɗe guluji 30 astaghfirullah goto a heɓay guluji 30 la ilaha illallah goto a heɓay guluji 30 kala moƴƴere nde wanɗa pake goto ndiyan a heɓay guluji 30 ɓay non haray Allah kanko wi'i man jaa abil hasanati falahu ashru amsaliha o heɓay wano mum sappo ko sappo yoɓeteɗa joni non haray bouteille lokoyamo waɗɗa on yamari guluji 300 bouteille ɗi waɗɗa ɗin ɓay hawrite e laylatul qadri siko mbuuɗi ko waɗɗa fof ko non yoɓirte ko ɗum non si Allahu wi laylatul qadri goto khairun no ɓuri moƴƴude min alfi shahri lebbi wulure rewaɗe Allah ɗi ala laylatul qadri kadi tanazzalul malaikatu malaikaji ɗin hino jippo nde ñande warruhu seydina jibril jippoto nden ñande haray seytanuji ɗin fof no ɓiƴƴi ɗi anda wono ɗi gerta par ce que haray leydi no heewi to malaika hay jibril jippoto nden ñande en andi ɓe wirdotoɓe ɓe wiya wondema haray so ɓe wirdade haray jibril aray ɗon haray mi anda haray siko jibril mo Allah woni e wolde fimum on ma siko jibril goɗɗo gomo wirduji maɓɓe ɗin holli ɓe parce que Allah wi tanazzalul malaikatu warruhu ɗo holli ka laylatul qadri waray joni noon so tawi ñande waray haray ɗum ɗon on o kamɓe andi fi ha nden ñande bi isni rabbi na suuɗagol ara kadi ko Allah newnani ɓe koye dunga e jeeɗo ɓe min kulli amurin immorde e kala yamirore ko yamira nden ñande ma kala neɗɗo ɗi hewtay ɗi du'anomo ɗi weltanomo salamun hiya kisi e pe nden ñande seytanuji ɗin fo aray no mapori e hoore mum kisi e woni nden ñande hatta matala il fajir ha fajir ndin heewa no wi'e ko ñallangal e jemma on ko jemma on nden ñande si hawriti haray tigi on haray fof mum kisi e woni e muɗum en andi o ñallal ɗo ko hunde tigi on mawnude e kadi ka ɗum woni kaka sappo sakkitoro heewi noon hadisaji arɗi holluɗi laylatul qadri ko fi kulli ramadan ana Abu Dawuda ɓe ɗum ko e ramadanaji ɗin fof Allah kadi wi fiya ko nden ñande yufragu kullu amrin hakimi kala hunde ko waɗata e nder hitande nden ko ɗon programme ji ɗin fof jonnete malaikaji ɗin ko ɗon kadi woni reniyo malaikaji ɗin hakkunde majji Allahu subhanahu wa taala jonnugol ɗi on programme ɗon
ko ɗon ɗi jonnete oɗo feetay oɗo ndikkay oɗo nawnay oɗo maayay oɗo heɓay jawdi oɗo heɓata ko ɗon ɗi jonnete e nder hitande nden programme o ɗum si Allah wi kadi inna anzalnahu fi laylatin mubarak min jippiniwal qur'ana e ñalande tigi tigi on waɗande barki. Allah wi kadi shahru ramadan allazi unzila fihi alquran ndu lewru suuma e koye mayru qur'an on jippina kono koye jemma laylatul gadir. O wi e daranagol kadi tigi tigon jemma laylatul gadir ko dewe ɗen fop ko kala ko Allah taaqinanma e dewal. Si debbo ngino fiili kala probléme ko o mari ko yo janto tun inde Allah yo heɓo tun tan ko o jooɗi o janti inde Allah ko astaghfirullah wone wiide ko la ilaha illallah ko alhamdulillah ko juulugol e nelaɗo ko janngugol qur'ana ko kala ko on tigi waawi waɗude haray himo waawi waɗude ko ɓay noon juulugol ngol ko ɗon piiji ɗin fopp woni a janngay qur'an a wiye subhana rabbiyal azim a wiye subhana rabbiyal a'la a tayyoto a juula e nulaɗo ko ɗon piiji ɗin fopp woni ko ɗon ɗi woni yo non ɗum ɗo fof holli tigi tigi on hadisaji kadi holluɗi wondema laylatul gadiri on tigi tigi on koye suumaye woni ɗum hino woodi Abu Dawuda kañum ko ɗum filliti o wi tigi tigi on laylatul gadiri hiya fi kulli ramadan hino e nder suumaye on fopp kono hadise ɓurɗo ɓattade enen ko faala ɗen kon ko nulaɗo sallallahu alaihi wasallam maki e hadis mo ibnu asaf mo ahmad fillani en o wi laylatul qadri fil ashril bawaqi man qama hunna ibtigha'a hisbatihinna fa inna allaha yaghfiru lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara wa hiya laylatu witrin at-tasi'a aw as-sabi'a aw al-khamisa aw ath-thalitha awakhiri laylatin. Nulaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe wi laylatul qadri kaka sappo sakki toro woni kala immaniɗo ɗen ñalaɗe ɗon hara ko ɗaɓɓutugol tun konti majje on fiyo heɓu balɗe sappo ɗen fof fa inna allaha Allah yawfir lahu o yawtanaymo ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara bakkatuji feƴƴunoɗi e arayɗi fof kala ko wi'ete cewɗi bakkatu ko feƴƴinoɗa bakkatu cewɗi fof e arayɗi fof. O wi noon laylatul qadri ko ɓuri heewde ko laylata witrin kaka jeenayi o wi ɗo kaka noga e jeenayi ka noga e jeɗɗi ka noga e jowi ka noga e tati yo non ɗo e ɗum ɗon wonde kadi wonay kaka witirije ɗum ɗon fop on mathématique ɗon fop ko ɓe wi laylatul qadri fil ashril bawaqi kaka sappo sakkitoro ka sappo heddiɗo nafoore nden fof ko faala ɗen wolude ɗo ko yughfaru lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar ko kala bakkatu tosoko mo on tigi waɗuno fof o yaafete kala bakkatu aroyo fof o yaafete ko imam ahmad woni ko fillimo o ittima an Ubbad bun Samit en gandi ɗum ɗo ko nafoore kadi muradu dole haysi ko ɗum ɗo tun on tigi heɓayno ɗum ɗo tun ko moƴƴere tigi tigi onde neɗɗo fof duwa wakkilade ɗaɓɓugol kadi ramadan. Nulaɗo sallallahu alaihi wasallam no haalanen e hadis kadi mo Bukhari o filli e Muslim ɓe wi man qama laylatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi kala bakkatuji ko ardini fopp hara yafama bakkatuji cewɗi ɗin kala immaniɗo laylatul qadr haramo hooli Allah o waɗiri kadi sabo Allah o yafante kala bakkatu mo ardini rawahu Muslim wa Bukhari akhrajahuma ɗum ɗo tigi tigi on mo be ɗum ɗo haray hino hani wakkilade e nulaɗo sallallahu alaihi wasallam ajwada nasi wa ajwada ma yakunu fi ramadan rawahu Bukhari nulaɗo alamo fotuno moƴƴude kono ko ɓurayno moƴƴude kadi ko e suumaye on e kadi e ka darɗe yani ka balɗe sakkitore ɗum ɗo ko moƴƴere wonde tun e laylatul qadr fiwata yimɓe ɓe welsindo andi wiyayɓe min ko mi ƴettay tun witirije ɗe ma mi ƴettay noga e jeego ɗum fu hadisaji ɗin hino holli kono ɓay tun nulaɗo wi'i laylatul qadr on ko fil ashril bawaqi
ka sappo sakkitoro kanko kadi ko ɗon o waɗuno mo beyo waɗu hakkille mum ɗen ɗon fiyo heɓu nde moƴƴere ɗo e ɗe balɗe sappo ɗo enen ko laylatul qadiri men onni balɗe sappo ɗen fo ittu sadaka naafa juula janga jantoɗa inde Allah kala ko moƴƴete kon fo e moƴƴere e sabilul bi anwa'ul birri fop eto waɗa kala ko wiyete ko none moƴƴere eto wakkiloɗa waɗa siya mari mbuɗi ittu sadaka jangu qur'an tigi tigon janto inde Allah juulu wata yimɓe ɓen ɓure fi honnum ɓay a hawrita e ñalande jon nun haray ko wakkilagol tigi tigi on muradu dole wakkilo ɓeyda wakkilare nden haray en andintini tun ɓay ko ɗum fewndi ɗo wata en joɗorni tun andintinen kadi fi ɗum ɗo na haray tigi tigi on ko ɗuɗi si ella noon kadi woni ga haray neɗɗo kala nanɗo fo no landa wurtugol si tawi ko ni haray tigi tigi on yo Allahu subhanahu wa ta'ala moƴƴinan en nde wonno ko kanko tun woni anduɗo on tigi tigi on kanko woni towɗo on kanko woni anduɗo on haray si ɓoylare waɗi ga ma ella ɓay ɗum ŋakkata si ella waɗi haray ko haaluɗon e sheytan haray wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal